Og það þetta sem man lítur yfir þetta mót lítur bara ágætlega út hjá okkur. Já ja svona mörgu leiti svona miðað við tímapunkti sko. Mhm. Það þetta með talsvert af nýjum leikmönnum sem við þurfum að spila inn. Það svona það á fínni leið og við erum alveg sátt við svona spilamennskuna út frá því séð en það margt sem að við erum eftir að gera miklu betur og vonandi eftir að vera mun betri heldur en þetta. Það þið búin að eiga svona gott undirbúið tjónvili, hefur þið rátt nægilega góðan tíma þínu mati með liðið í sumar? Já, það alltaf að þetta fjasi í því, þetta bara tími sem við höfum og við verum bara að vinna innan þess ramma. Það bara, eins og segi, það ekkert út á það að setja, sko. Það bara hvernig maður vinnur á þeim tíma sem maður verið með. Það ekkert með stóra áhyggjur inn í Íslandsmóti sjálft? Já, ég meina, það einhver áhyggjur, sko. Fyrst og fremst að fara eitthvað móti til þess að bæta sig og hafa gaman, sko. Og þá kannski, þú veist, þá verður þetta kannski léttara. En ég hef einhver áhyggjur, það ekki rétt orði. Nei. Búin að bæta við talsverðum og mannskap, flotta stelpur. Mann er svona sýnist á pappirónum að þeir að gera tilkall til einhverja titla í vetur. Já, ég hef nú bara alveg allt slíkt hjal. Ég held að það sem að fyrsta skref hjá okkur, það að bæta spil liðsins. Við þurfum auðvitað að bæta breiddin í liðinu. Já, það auðvitað veikleikar þarna inni sem að við þurfum bara að vinna á og svo getum við rætt hvaða árangri við getum á. En við ætlum kannski að reyna að gera kannski betur enn í fyrra, rétt til það. Þú ert ekki þekktur fyrir að elska það að tapa? Nei, enda þá væri maður löngu hættur, sko. Þetta náttúrulega keppnisíþrótt, afreksíþrótt og við erum að reyna að búa til það umhverfi hjá okkur í Haukunum að það sé sem sagt afreksvænt. Mm-hmm. Og stelpurnar eru að svara því ágætlega og ég vona að við getum haldið það bara áfram. Þessi, já, ágætis breytti hún, hvernig hérna er mannskapurinn svona fyrir fyrsta leik? Verður þið með, já, fullmanna lið? Er þið með einhver meislalista í höndunum? Nei, við erum þetta búin að vera í miklu álagi undanfarið, margir leikir og það eru svona smá meist hér og þar en fyrst að ég komist í gegnum þetta undirbúningstímabil og þá er ég svona nokkuð sáttu í stöðuna og svo höfum núna tvær vikur til að svona húsla því saman sem að þarf. Já, þannig að já og náðu ég að ef allt helst í horfinu það, þá mætur við fullmennið í fyrsta leikir. Nú fara það svona fjölmiðlar að rýna í það, spána og þetta venjulega rétt árum deildakeppnin efst. Já, já. Verða haukar í þremur eftir setun? Já, við hljótum að stefna því. Ég meina að það er alveg augljóst að við erum ekki, hérna, ætlum ekki bara að vera með. Við ætlum að reyna að gera eins betur. Mm-hmm. Og í þeirra. Já, takk fyrir það.